Masibulele kungakamandla amathathu. Masibulele imali ama ukuqala mandibulele kologqaliseka. Xa kubonakala uba kuzofika ii-mocktails. Masicamakushe. Ezoxhentsa inkombe. Bathi into basinisusa ameva. Xa kubonakala xa kunyuswa lebhekile. Ngoba ke sikungabikho sikhwasi lena. Bonakala esixhentsa namagqirha asemaqwathi. Abantu azoyenza order ibizwa ngokuvula. Zama ukuthi mandibulele ekhaya labathanda odinyabakazi ndeziqhaqa phakathi kwezinkundla zasemaqwathini ndatshona phinda ithetha ukuthi bendingaphindi. Zama ukuthi ke order zawusondela kuwe ke mntanam uzawuthatha ugqeyigqiba uhlobo wena wawudalwe ngalo phakathi kwenkundla zasemampondoweni phakathi kwenkundla zakwathahla zakwandayenza zakwangqishe zakwahlamba ngobubele malume dala uzuyibanzi masicama kushe mntwana wakwasithathu wangena phakathi kwenkundla zangamampondo zange utshintshwe nayo xhobo ndakuqala from grade R ndabeka ku-grade 12 ndakunika isidanga sinomsila phakathi kwenkundla zakokwenu esaphinda abanomakazi wakho sacama kushe zama ukuthi ke xa ndikunika le nyoba kusoze undiphoxe usoze uhlekise ngamezizweni basicama kushe ngoba kaloku ndingamasekela amina basicama kushe ndizama ukuthi ke ndikunika amandla kwenzela into yokubana lihle mfondi liphufumulalo kwenzela into yoba nokuba unomibili nuzokwazi ukuhla yenza ngolu hlobo uzawusetyenziswa ngabantu ngakokwenu ewe singangena kwimizi kodwa imizi ayifani ifana ngetyala futhi kanti xa uzonyusa le bhekile uzawusetyenziswa ngolunye uhlobo weveki enobomi sacamagusha ndizama ukuthi ke ndinikela kuwe ke sifele sihle sakwabhayi zakwakheje ubukhokho wam wena mfondini ukuze ndibe ngumntu nam ndikwazi ukuphethelela unyakwa phakathi kwezam nkundla zakho zasematshaweni ndandincedwa nguwe ke bhayilami ndizama ukuthi kayibulale ke wena nje azolile uyithathe ke mntanam masicamakusheni siyithosi ke yo mama ntwana bayagula tyala yibhokwe